Nah, gimana ya? Sedih banget ini. Iya. Mulai terbuka, guys. Jangan lupa like sama subscribe. Guys, yang record itu bapak saya. Guys, saya dibanting papa saya. Bisa. Iya. Jatuh. Yeah. Kosong ternyata. Ada tulisan. Apa ini? Dipadain. Masih. Ada casannya, guys. Nih. Mana ya? Casan. Buat apa sih? Jadi buat apa? Buat cas. Terus Cari casnya di mana? Oke. Mana ya casnya, guys? Oh, bisa dilipat juga. Mana ya? Di sini tuh nih. Nih, guys. Nih. Ayo cas dulu. Apa dong? Buka. Nanti saya loncat dulu ya, guys. Keren kan? Keren? Oke. Sini. Guys, saya colokin. Cuma dapat kabelnya deh, nggak ada chargernya. Jadinya ini. Ini. Jadi nyalain aja, nggak usah dicas, udah ada. Oke, guys. Dinyalain dulu. Guys, kita pencet ini. Oke, you see the lights on? Ya. Bagus, guys. Warna-warni. Terus nggak ada apa-apa. Harus connect dulu ke handphone Dede. Mana? Nih, saya ambil handphone. Ini bluetooth. Oke. Konekin. Jadi connect ya. Ada, guys. Nih. Keren kan, guys? Cita-cita saya, guys. Cita-cita saya
belakang didi saya. Dibanding-banding ke. Jadi ini dibanding-banding ke. Udah kedengeran? Ya. Lagu apa? Mami, Daddy, I love you. Oke. Skip. Skip. Nah, lagunya ini ya, Mami Daddy I Love You tuh. Kedengeran? Ya. Kencang? Udah, kedengeran? Good? Menurut saya kalau mau Jadi kasih lihat connect ke Bluetoothnya ya. Tuh. Miniso 2101 udah connect. Bisa buat telepon sama buat audio. lebih Udah, lagunya apa sekarang? dibanding-banding ke. Ini lagu apa sekarang? Udah oke? Udah, videonya habis, selesai. Goodbye to all your friends. Goodbye, guys.